Mv diuh gouv heuc Dungz Oix Youh Lungh Ndiev. Maaih dauh auv nor, ninh yungz duqv dauh dungz. Naaiv dauh auv naaic ndorm-ndorm muonz-muonz ninh hngaqv dungz miev daaih, nyormh dungz siaaux dorh mingh uix naaic dauh dungz. Uix gorx naaic dauh dungz zungv maiv gaengh buangv yietc hnyangx hnangv. Naaic dauh dungz gengh se hlo yaac hlo, junc yaac junc. Naaic dauh dungz naaic yietv taux ziangh hoc nyanc nor, ninh jiez sin daaih nyanc aqv. Nyanc liuz ninh aengx bueix ziangh hnoi ziangh hnoi nyei. Taux ziangh hoc bungx nqaiv bungx yiez ninh yaac bungx naaic njoh gu'nyuoz. Zoux gorx naaic norm njoh gu'nyuoz gengh se maaih yiez maaih nqaiv ndorngx ndorngx wuov, zueiz yaac zueiz. Mv baac naaic dauh dungz naaic, ninh gengh se njien-youh hnyouv gorx. Taux ziangh hoc nyanc ninh yaac nyanc. Nyanc liuz aqv, yietc hnoi nyei ninh kungx deix bueix njormh hnangv. Maaih hnoi nor, ziouc maaih norm norqc nor ndaix daaih nzopc jienv naaic dauh dungz yiem naaic norm dungz njoh. Wuov zanc naaic, naaic norm norqc naaic, ninh mangc naaic dauh dungz maiv faam mueic. Ninh ziouc gorngv, O, meih dauh dungz aah! Meih naaic gengh se korv-lienh haic niaa. Hnoi-hnoi kungx deix yiem wuov njoh gu'nyuoz hnangv, hnangv jaax zoux dorngc zuqc mienh zorqv daaih wuonx jienv loh nor. Meih naaic gengh se yiem naaic naaic zueiz yaac zueiz, kungx maaih deix nqaiv hnangv. Naaic norm norqc ninh hnangv naaic nor gorngv, gorngv liuz ninh ziouc ndaix mingh mi'aqv. M'dauh dungz ninh muangx haiz ninh yaac maiv hnamv camv. Ninh daaih hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi nor, nyanc liuz bueix, nyanc liuz bueix hnangv naaic hnangv. Mv baac hnoi-hnoi maaih ziex norm norqc nyei daaih nzopc jienv ninh nyei dungz njoh hlen. Yietc norm norqc yaac gorngv yietc nyungc, yietc norm norqc yaac gorngv yietc nyungc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx norqc gengh se njien-youh haic, duqv mingh youh lungh ndiev saau haaix ndau yaac duqv mingh, oix nyanc haaix nyungc yaac duqv nyanc. Naaic deix norqc hnangv naaic nor hnoi-hnoi daaih caux ninh gorngv waac hnangv naaic nor gorngv. Naaic dauh dungz ninh hnoi-hnoi muangx naaic deix norqc gorngv nduov mbuox ninh gorx, ninh nyei hnyouv ziang naaic youc maiv oix yiem njoh gu'nyuoz aqv. Ninh hnamv gorngv ninh za'gengh hnangv jaax dorngc zuiz nyei mienh nor, hnoi-hnoi oix zuqc yiem wuov njoh hnangv, hnoi-hnoi yaac oix zuqc bueix wuov gu'nguaaic nqaai ndui, zueiz yaac zueiz. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc hnamv oix biaux cuotv ga'nyiec mingh saau youh lungh ndiev aqv. Maaih ndorm nor, wuov dauh auv ninh hengx jienv dungz siaaux daaih uix dungz. Ninh zorqv dungz siaaux dox jienv dungz zoh liuz, ninh gaanv gong daaih, ninh ziang naaic aengx gaanv jienv nzuonx biauv. Wuov nzunc aqv, ninh yaac maiv guon dungz njoh gaengh. Naaiv dauh dungz buatc naaiv dauh dungz ziang naaic tiux biaux cuotv mingh. M'dauh dungz ninh duqv cuotv ga'nyiec njoh daaih, ninh gengh se a'hneiv gorx. Ninh hnamv gorngv ninh gengh se duqv saau nziaauc lungh ndiev yaauc haic aqv. Ninh yaac maiv mingh laangz zaangc mienh wuov. Gorngv hnangv mingh laangz zaangc mienh wuov, mienh buatc mienh yaac aengx caa ninh dorh nzuonx daaih dapv dungz njoh aqv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc hungx jienv wuov lomh ndiev mingh aqv. Lomh ndiev gu'nyuoz naaic gaeng yaac maaih, mungh nyei yaac camv. Ninh zuqc gaeng ngaatc daaih yietc sin nor zanc siqv nyei. Ninh hnyouv sie lorz haaix nyungc yaac maiv maaih benx nyanc. Lomh ndiev gu'nyuoz naaic maiv maaih haaix nyungc benx bun ninh nyanc duqv. Ninh mingh dangh nor, lungh yaac duih mbiungc, ninh yaac zuqc mbiungc liemh. Ninh hnamv gorngv njoh ga'nyiec nyei lungh ndiev naaic maiv hnangv norqc mbuox ninh gorngv wuov nor njien-youh. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc hnamv taux ninh nyei dungz njoh aqv. Hmuangx ninh yaac maiv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix ndau bueix. Mingh dangh nor, ninh ziouc buatc maaih norm ndiangx-njongz nor, ninh ziouc bieqc naaic norm ndiangx-njongz mingh ngamv jienv wuov. Dangh nor maiv nangc lauh ziouc maaih dauh jiepv nor daaih taux zoux ciouv bun. Naaic norm ndiangx-njongz naaic se benx naaic dauh jiepv nyei bueix nyei dorngx. Wuov nzunc naaiv haeqv ninh biaux biaux yaac biaux maiv hingh nyei. Ninh ziouc biaux ndutv naaic dauh jiepv daaih. Dangh nor ninh ziouc haiz mbui somx somx nyei. Ninh mangc buatc maaih dauh nda'maauh nor zunc hieh dungz zorqv ngaatc nyanc, haeqv daic ninh nyei ngamv jienv wuov sin zinx nyanc nyanc nyei. Ninh ngamv jienv wuov yietc muonz nyei maiv doic m'njormh, juangv yaac juangv, hnyouv sie yaac hnyouv sie. Ninh hnamv gorngv jouh ga'nyiec nyei lungh ndiev naaic maiv njien-youh ndongc norqc mbuox ninh wuov. Ninh hnamv gorngv lungh ndiev naaiv maiv maaih haaix ndau njien-youh ndongc ninh nyei jouh gu'nyuoz aqv. Lungh njang daaih ninh ziouc tiux jienv nzuonx hungx jienv wuov dauh auv nyei biauv mingh. Tiux nzuonx taux biauv bieqc jouh gu'nyuoz mingh. Yiem naaic daaih ninh yaac maiv biaux mingh haaix ndau. Ninh yaac maiv muangx haaix norm norqc daaih gorngv mbuox ninh gorngv lungh ndiev ndongc haaix nyei njien-youh, lungh ndiev ndongc haaix nyei yaauc, ninh yaac maiv sienx aqv. Naaiv diuh gouv naaiv ninh gorngv njaaux mbuox mbuo gorngv, mbuo buatc mienh nyei maengc ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei njien-youh naaic, mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv haaix zoux, hnangv haaix nyanc. Mbuo yaac maiv dungx dorh ninh mbuo nyei maengc daaih beiv mbuo nyei maengc. Mienh maengc yiem naaiv lungh ndiev naaiv, yietc dauh yaac maaih yietc dauh nyei maengc maiv fih hnangv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.